Witam serdecznie. Samochody kompaktowe stają się klasą średnią, a miejskie auta stają się autami kompaktowymi. I dobrym przykładem na to zjawisko jest bohater dzisiejszego testu, czyli nowa generacja Volkswagena Polo. Jak na dzisiejsze standardy to oczywiście auto miejskie, ale jeśli spojrzymy na jego starszego kuzyna, czyli Golfa 4, robi się ciekawie. Zapraszam do testu. Jeszcze w poprzedniej generacji samochody miejskie były faktycznie miejskie. Wyglądały tak specyficznie. Spójrzcie na poprzednie Polo, czy poprzednią Fiestę. Wąskie, stosunkowo wysokie, z krótkimi maskami. Te proporcje były oczywiście podyktowane klasą pojazdu. Te samochody miały się mieścić w każdym zaułku miasta. Jednak to się zmieniło. Nowe Polo urosło o 7 cm na szerokość, o 8 cm na długość, a rozstaw osi zwiększył się o 9 cm. A teraz obiecane zestawienie wymiarów z Golfem 4. generacji, które uchodziło w swoim czasie, jak zresztą wiele generacji Golfa, za punkt odniesienia w swojej klasie. Sporo tych samochodów jeździ zresztą po polskich drogach do dzisiaj. I to jeździ nadal w charakterze samochodu kompaktowego, czyli ani zbyt małego dla rodziny, ani zbyt dużego w sam raz. O ile nowy Polo jest od Golfa 4 o 10 cm krótsze, to rozstaw osi wynoszący 2,56 m jest o 5 cm dłuższy. Samochód jest też szerszy o 1,5 cm, za czym idzie o 3 cm szerszy rozstaw kół. Wysokość jest plus minus ta sama. Szersze nadwozie i większy rozstaw osi to bardziej przystronna kabina i wyższy komfort podróżowania. To za chwilę wszystko sprawdzimy przy pomocy testu dwumetrowca, ale najpierw zajrzyjmy do bagażnika, bo tu jest kolejny dowód na to, że nowe Polo urosło. A mianowicie Golf 4. generacji oferował w bagażniku 330 litrów pojemności. Polówka w 2018 roku daje 21 litrów więcej. 351 litrów, czyli można by powiedzieć, że stąd już niedaleko, nawet do aktualnego Golfa. A jeśli chodzi o szczegóły, no zobaczcie sami, mamy tu po lewej stronie kieszonkę, mamy też miejsce do zaczepienia siatek po obu stronach bagażnika, mamy też podłogę, którą możemy ustawić na dwóch wysokościach. Pod spodem widzimy miejsce na koło zapasowe, ale w naszym samochodzie akurat jest, jak widać, zestaw naprawczy. Podłoga jest solidna, możemy ją zamocować w górnej pozycji, aby tutaj coś operować na dole. Możemy też, tak jak powiedziałem, podłogę przenieść niżej, powiększyć bagażnik, aczkolwiek zwróćcie uwagę na tam bliżej siedzeń mamy taki garb, który no, musi ze względów, że tak powiem, technicznych tu pozostać. Oczywiście on znika, kiedy przestawimy podłogę już na wyższy poziom. Także myślę, że jak na miejskie autko nie powinno nikomu nic zabraknąć. Złożymy jeszcze oparcie. Widzimy, że mamy tutaj prawie równą podłogę. Nie mamy różnicy wysokości pomiędzy podłogą a oparciami, więc w razie czego to nawet i jakiś skromny mebelek tym samochodem można przewieźć. A teraz zapraszam do testu dwumetrowca. Już poprzednia generacja polówki dawała dużo miejsca dla wysokiego kierowcy, co dopiero ta nowa znacznie większa. Popatrzcie, w jakim zakresie możemy wyregulować kierownicę. Popatrzcie, w jakim zakresie możemy odjechać, odjechać fotelem. Dla kogo to jest? Nie wiem, dla kogoś, kto ma 2,30. Ja ustawiam fotel pod siebie, siedzę, jak widać, względem kierownicy w odpowiedniej odległości. Moje kolana wciąż nie stykają się z plastikami, z konsolą. Jest naprawdę dobrze, mogę bez problemu tutaj operować pedałami. Wciąż mam dosyć dużo miejsca również tu pod kierownicą. Jeśli chodzi o miejsce nad głową, to mam tu jeszcze no, ponad 3 palce wolnej przestrzeni, więc też jest bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę, że zagłówek można wyregulować również na wysokość odpowiednią dla dorosłego kierowcy i też zwróćcie uwagę na to, że w miejskim samochodzie nie zapomnieli o tym, aby wyregulować wysokość mocowania pasa bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o różnego rodzaju regulacje samego fotela, to no, w tej wersji mamy możliwość regulacji wysokości siedziska, oczywiście kąt pochylenia oparcia, no i w tej wersji to tyle, ale muszę powiedzieć, że jako dwumetrowiec ja tu na nic
nie narzekam. Z tyłu nie wiem jak to określić. Z jednej strony jest dobrze, bo ja naprawdę się tutaj mieszczę. Z drugiej strony po tych wszystkich zapowiedziach, że Polo urosło, że jest coraz większe, że jest w ogóle olbrzymie, no to pasowałoby, żebym się tutaj rozłożył w klasie S. No ale cudów nie ma. Patrzcie zresztą sami. Dobra wiadomość, nad głową jest dość dużo miejsca, żebym się wyprostował. Siedzę sobie po prostu, nie muszę się garbić i i już dotykam pod sufitki, ale też schylać się nie muszę. Jest dobrze. Na kolana można by powiedzieć, że sprawa jest zaliczona, bo popatrzcie, siedzę, tak? Siedzę, z tym, że wykorzystuję maksymalnie to wgłębienie, które jest tutaj w fotelu. Plus jest taki, że to wgłębienie pasuje również na kolana dwumetrowcy, bo zwykle to ono się zaczyna nieco niżej i wtedy jest bezużyteczne. Tutaj wszystko jest ok. Z drugiej strony tu gdzieś jest taki ostry kant, który już za bardzo się z nim, że tak powiem, stykam i wyczuwam go kolanami. To nie jest komfortowa rzecz, to jest chyba najbardziej niekomfortowa rzecz, którą tu czuję, pomijając może jeszcze zbyt mało miejsca na buty, które udało się wsunąć, ale tam wyczuwam troszkę elementy konstrukcyjne. Mogło być tej przestrzeni odrobinę więcej. Poza tym jednak obiektywnie trzeba powiedzieć, to jest polówka i siedzę w niej sam, za sobą i mogę ponarzekać co najwyżej na drobiazgi. A jeśli chodzi o drobiazgi, to tak, schowki są, w drzwiach kieszenie są, nie za głębokie, ale są. Nawiewów niestety nie ma, wyjścia 12 V czy USB nie ma, to pewnie zależy od rodzaju wybranego wyposażenia. Nie mamy też tutaj w naszej wersji podłokietnika, zwróćcie uwagę za to, w jak dużym zakresie możemy wyregulować sobie zagłówek. Mamy też oczywiście mocowanie ISOFIX i warto też wspomnieć o tym, że mamy dwa osobne LEDowe światełka nad głową. No i oczywiście ten tunel środkowy, który dla trzeciej osoby siedzącej na środku na tej kanapie, będzie pewnym utrudnieniem, bo może nie jest za szeroki, ale jest wysoki. Jakby go nie było, byłoby wygodniej. Wróćmy jednak do wyglądu. Polo wygląda bardzo nowocześnie, jak na 2018 rok przystało. Ma LEDowe reflektory, sporo lakierów do wyboru, pakiet Airline, panoramiczny szklany dach i wszystko inne to, co sprawia, że ten samochód może się podobać. Tak przy okazji czytam czasem w komentarzach, że design Volkswagena jest zbyt przewidywalny, zbyt konserwatywny. Chyba był, bo czy patrząc na nowe Polo można mu odmówić charakteru? W środku też zresztą jest bardzo ciekawie, za chwilę omówię plastiki i tworzywa i schowki, ale najpierw spójrzcie na konsolę. Gdzieś już ją widzieliśmy. Oczywiście widzieliśmy ją w modelu T-Roc. I choć z zewnątrz podobieństwa są całkiem duże, to jednak są różnice. Mianowicie w Volkswagenie Polo dostaniemy nieco mniejszy wybór kolorów, ale też znacznie lepsze plastiki. Warto też spojrzeć na wyposażenie, bo jak już Polo jednym kołem wkroczyło w świat kompaktów, dostało też odpowiednie gadżety. Największą zmianą jest Active Info Display, który możemy dokupić za zaledwie, jak na nowość w tym segmencie, 1600 zł. Na środku konsoli widzimy z kolei ekran systemu Discover Media, który w przypadku wersji Highline dokupimy za 2600 zł. To najnowsza generacja, która obsługuje łączność ze smartfonami czy usługi CarNet. W dolnej części konsoli może się znaleźć półka do bezprzewodowego ładowania telefonu za dodatkowe 480 zł. Z kolei przegląd systemów bezpieczeństwa doprowadza nas do wniosku, że Polo wkroczyło w segment kompaktów nawet i dwoma kołami. Już w standardzie mamy bowiem system wspomagający ruszanie pod górę, Front Assist z funkcją rozpoznawania pieszych i autonomicznego hamowania, w końcu to auto miejskie, a zaczynając od poziomu Comfort Line, także monitor zmęczenia kierowcy. Do tego możemy dokupić aktywny tempomat działający do 210 na godzinę, system Blind Spot i zawieszenie o zmiennej charakterystyce. Nie znalazłem tylko na liście asystentów żadnego monitora pasa ruchu, ani aktywnego, ani pasywnego. Wydawało się to być dosyć prostym systemem, więc bardzo mnie dziwi, że akurat tego systemu w tym samochodzie nie ma. Wnętrze Volkswagena Polo nowej generacji przeszło, mam wrażenie, te same zmiany stylistyczne, co nadwozie tego samochodu, które zostało tak wyostrzone i nabrało takiego bardzo kanciastego, powiedziałbym miejscami, charakteru. I tu widać również podobne kształty, choćby wracając na przykład do uchwytów na kubki, które już nie mogą być kwadratowe, muszą mieć właśnie taki swój kształt. Więc to jest taka zmiana, która moim zdaniem była też potrzebna, aby auto było spójne na zewnątrz i w środku, aczkolwiek pewne rzeczy oczywiście pozostały bez zmian, tak jak tu kluczowe przyciski na kierownicy, tu przysiadając się z poprzedniej polówki, czy też z innych modeli Volkswagena, oczywiście rozpoznamy to wszystko z łatwością. Takich
różnego rodzaju przycisków i pokręteł. Możemy tu znaleźć mnóstwo, a więc przesiadka dla nowych klientów no, nie będzie bolesna, chociaż weszło tu oczywiście całkiem sporo technologii, którą zresztą no, należy zaznaczyć, po raz pierwszy gości w samochodach z tego segmentu. Przejdźmy teraz do części praktycznej. Te uchwyty na kubeczki już widzieliście, tu wejście 12 V, tam niżej mamy jeszcze jeden schowek, który no, może na drobiazgi, jakieś drobne, nie wiem. Pod podłokietnikiem widzimy schowek, który jest bardzo głęboki, chociaż wąski, ale też jest dobrze wykończony, trzeba zaznaczyć. Zwróćcie uwagę, że podłokietnik no nie jest może wzorem miękkości, aczkolwiek to twardy też nie jest ok. Można go wyregulować przód, tył w całkiem sporym zakresie, ale już na wysokość nie można go ustawić, więc mi akurat to nie przeszkadza, bo ja akurat sięgam, natomiast, no może prawie, natomiast jak ktoś nie ma takich długich rąk, to będzie mu być może trochę przeszkadzał brak właśnie tej pionowej regulacji. Tu widzimy kolejny schowek i miejsce zarazem do ładowania telefonu komórkowego. Jak widać jest teraz ładowany. Tam na dole mamy taki dywanik, który możemy stąd wyciągnąć i posprzątać, więc to jest coś całkiem praktyczne. Mamy dwa wyjścia USB. Jedno z nich jest, jak widać, jedno zajęte przez modem, który już widzieliśmy kiedyś w T-Rocku testowym i też się zastanawialiśmy, dlaczego akurat taki modem. Ale ok, no przynajmniej wiemy, że samochód jest online, to jest do celów testowych czy do celów demo tak zrobione. Widzimy, że jest online, widzimy, że można podglądać ruch na Zakopiance. Tutaj obok widać, że nie jest zakorkowana przykładowo. Idziemy dalej. Przed pasażerem widzimy schowek, który nie jest jakoś szczególnie dobrze może wykończony. Jest tu plastik w środku, ale też trzeba powiedzieć, że nie jest za duży, bo tu mamy, jak widać, czytnik kart SD, czy też miejsce na płytę, różnego rodzaju inne uchwyty, jak widać, no i to wszystko zajmuje miejsce, więc cokolwiek chcemy tu włożyć, no nie może być za duże, dlatego że bardzo często następuje kolizja właśnie z tym rogiem. Tutaj poza tym jest oczywiście całkiem dużo różnych takich na monety, uchwytów i tak dalej, więc pomyślane to jest oczywiście jak bardzo praktyczne, choć przestrzeni tam moim zdaniem odrobinę brakuje. Bardzo dużo no, za to jest przestrzeni w kieszeni drzwi, tu widać miejsce na dużą butelkę, bez problemu się znajdzie, również tam dalej jest trochę więcej przestrzeni. Co jeszcze? No warto powiedzieć też o miejscu na okulary. W takim małym samochodzie, jak widać, miejsce się znalazło. Pamiętam, że kiedyś w Audi Q7 odkryliśmy, że tego miejsca zabrakło. Poza tym warto też podkreślić bardzo dobry poziom wykończenia. To jest oczywiście bardzo dobrze wykończony samochód. Widzimy tutaj choćby Active Info Display. Mamy tu wielki dotykowy ekran, mamy tu dwustrefową klimatyzację, mamy różne rzeczy, skrzynię DSG, ale popatrzcie, ile też jeszcze brakuje różnych przycisków, więc można ten samochód jeszcze, myślę, odrobinę bardziej wyposażyć. A więc widzimy tu dosyć wysoki poziom wyposażenia, no i tak to się przekłada na tworzywa. Widzicie sami, jest naprawdę miękko i przyjemnie, aczkolwiek kiedy przychodzimy na drzwi, to już robi się twardo. Tu jest twardo. Tu pod lewym łokciem twardo raczej. No nie jest twardo, ale też nie ma super luksusu. Teraz szarpiemy za uchwyt. Uwaga. No to jest jak w większości modeli Volkswagena, czyli beton. Nic się nie odkształca, nic nie trzeszczy po prawej stronie. To samo, więc jest dobrze. Możemy też, no tu zresztą czuć, że dobrze, że został klasyczny, ręczny, ale czuć tutaj taką solidność w tym samochodzie. Zresztą możemy spróbować tutaj szarpać dalej. To wygląda na taki element, który naprawdę może się łatwo poddać i popsuć całe wrażenie. Tymczasem cisza. Idziemy dalej, tutaj gdzieś cisza. Tutaj cały czas mamy jeszcze miękkie tworzywo, tutaj wciąż miękkie tworzywo. No tutaj piano black albo piano grey, jak kto woli. W każdym razie tutaj też wciąż cisza. Tu jest mięciutko. Miękko. O, coś tam znalazł? Nie znalazł.
nic nie ma. No dobra, no to wygląda na to, że nie ruszymy raczej w tym samochodzie nic na tyle, żeby można było ponarzekać. Jest zmontowany. Ciekaw jestem, jak ludzie tutaj pod sklepem myślą, co ja robię w tym samochodzie, że on się tak rusza na boki, z całej siły szarpie. W każdym razie widzicie sami, że od strony praktycznej, od strony spasowania, od strony doboru materiałów wykończeniowych, od strony wyposażenia, myślę, że w nowej Polówce nie ma na co narzekać. Opowieść o najnowszej generacji Volkswagena Polo jest dla mnie o tyle ciekawa i przyjemna, że sam byłem przez dłuższy czas właścicielem Polówki poprzedniej generacji. I dobrze pamiętam, dlaczego kupiłem tą Polówkę. Dlatego, że ona była jednocześnie duża w środku, ja się w niej bez problemu mieściłem. Jednocześnie mała na zewnątrz, bardzo łatwo się nią parkowało, bardzo zwrotna, bardzo przyjemnie się nią jeździło po mieście, łatwo było się w tym mieście tym autem odnaleźć. Jednocześnie ten samochód był bardzo lekki, to była właśnie lekkość prowadzenia i przyjemność prowadzenia, to jakoś szło w parze, mimo że nie miał mocnego silnika. Miał DSG, które też miało swoje wady, mianowicie start z miejsca w tym aucie był dosyć utrudniony, bo po naciśnięciu gazu chwilę to trwało, zanim zaczęło auto się zbierać. Tutaj już tego problemu nie zauważyłem, więc jest lepiej. I mimo że silnik może nie był zbyt mocny, 1.4 wolnossący, to jednak relacja mocy do masy własnej tego samochodu pozwalała jeździć nim przyjemnie nie tylko po mieście, gdzie zasadniczo niepotrzebne są moce, ale też wyjechać poza miasto i w miarę bezstresowo tym samochodem wyprzedzać. A więc to była kombinacja takich cech, która sprawiła, że ten samochód zagościł w moim garażu. Teraz mam okazję, jak stoimy w miejscu, pod górkę jeszcze, więc trudniej, a więc naciskamy gaz i od razu jedziemy. I od razu szybko się zbieramy. Ten problem z DSG został kompletnie wyeliminowany. Naciskamy gaz, nie ma żadnego lagu, nie ma żadnej pauzy i nic nie musi się zastanowić, tylko po prostu natychmiast zaczynamy jechać. To jest ta fajna, pozytywna zmiana. Poza tym na poprzednią Polówkę nie miałem za bardzo okazji wielu, żeby narzekać, więc to pierwsze, co sprawdziłem i to, co mi wyszło, że ten samochód jedzie bardziej bezpośrednio, to dla mnie było kluczowe, żeby powiedzieć, największy problem został naprawiony. Poza tym ten samochód, kiedy odebrałem go parę dni temu, zaskoczył mnie i to nie raz. Po pierwsze, daje dużo więcej miejsca w środku. Tutaj na dobrą sprawę, już abstrahując od tego, że tam rozstaw osi się zwiększył o prawie 10 cm, że nadwozie jest tak duży, że tam już niewiele brakuje do Golfa, ale jednak zapomnijmy o tym, tylko wsiadamy i tu z pozycji kierowcy patrzymy, jest miejsca tak jak w Golfie prawie, że ciekaw jestem, jakbyśmy tak zestawili to, czy faktycznie nie byłoby to jak w Golfie, kto wie, bardzo zbliżone. Druga sprawa to jest wyposażenie. Wsiadam do auta, widzę Active Info Display, podwójną klimatyzację, pięknie wykończone, miękkie materiały, wielki ekran dotykowy, ale wciąż z pokrętłami. Cały panel klimatyzacji tradycyjnie wciąż na przyciskach. Piękna kombinacja. Dokładnie to, co jest potrzebne, żeby łatwo obsługiwać ten samochód, aby wciąż przyjemnie się nim jeździło, a jednocześnie z takim poczuciem, że jeździmy samochodem naprawdę nowoczesnym. Może takim atrybutem nowoczesności jest też silnik, który ma tylko 3 cylindry, chociaż więcej mocy, 115 koni i trzeba powiedzieć, że wciąż pozostaje przy tym stwierdzeniu, że nie jest to demon prędkości, a jednocześnie, że w zupełności oczywiście wystarcza na miasto, ale też oczywiście wystarcza na trasę. I tutaj skrzynia biegów ponownie pomaga, odpowiednio go wkręca, jeśli potrzeba, na wysokie obroty i tam odkrywamy, dopiero tam gdzieś w okolicach 5000 obrotów odkrywamy, że jest to silnik 3-cylindrowy, bo podczas takiej normalnej jazdy, ktoś słyszy tu 3 cylindry? To jest samochód, który jest o wiele lepiej wyciszony niż poprzednia generacja, ale też, żeby się już nie odwoływać w kółko do poprzedniej generacji, niż segment generalnie tego typu samochodów. To jest po prostu cicho. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że ten samochód stał się, po porównaniu do poprzedniej generacji, o wiele bardziej komfortowy i chyba bardzo nie ryzykuję, jeśli powiem, że również jest o wiele bardziej komfortowy niż inne auta z tego segmentu. Podsumowując,
Wiem, jeszcze nie powiedziałem, można usłyszeć terkot 3 cylindrów jeszcze na niskich obrotach. Jak tak przytrzymamy go nieco dłużej, tak łagodnie naciskając gaz, to wtedy gdzieś tam pod większym obciążeniem, ale jeszcze na niskich obrotach też można się doszukiwać tych 3 cylindrów. One nie rzucają się mocno w uszy, one nie każą o sobie myśleć, nie przypominają o sobie, ale da się to wychwycić, ten charakterystyczny dźwięk, ale trzeba się tym aktywnie zająć, tak? Zacząć wychwytywać, to go znajdziemy. Natomiast to wyciszenie sprawia, że na dobrą sprawę, jak nie wiemy nawet, że pod maską mamy 3 cylindry, to się nigdy nie dowiemy. Jest naprawdę to wszystko fajnie zrobione. Także podsumowując, nowe auto oczywiście jest większe, jest lepsze, jest lepiej wyposażone, jest lepiej wykończone, jest ładniejsze, jest bardziej nowoczesne, jest takie i wszystko, ale jedna rzecz nie pozostała bez zmiany. To jest rzecz, która dokładnie sprawiła, że poprzednia generacja Polówki zagościła w moim garażu. To jest to, że ten samochód jest wciąż tak samo zwrotny, wciąż tak samo łatwy w parkowaniu podczas jazdy po mieście. Wciąż daje tak dużo miejsca w środku, no siłą rzeczy jeszcze więcej. Na dobrą sprawę tutaj to wsiadł za pierwszym razem, odsunąłem maksymalnie fotel i musiałem przesuwać z powrotem, bo to jest dla kogoś zaprojektowane, kto ma chyba 2,10, więc więcej miejsca, więcej mocy, więcej technologii, więcej bezpieczeństwa, lepsza skrzynia biegów, lepiej to wszystko działa. Prawie nie słychać 3 cylindrów, same plusy. Być może ja tak pozytywnie o tym samochodzie opowiadam, bo troszkę go postrzegam jako takiego starego znajomego, który po latach ponownie się go spotyka, ale jest już taki jakiś bardziej taki fit, dopakowany, lepiej ubrany i jakiś taki bardziej elokwentny. Takie porównanie, ale tak mniej więcej jest. Ja po prostu cieszę się, że znowu jadę tym samochodem i przypominam sobie, dlaczego kupiłem poprzednią generację, bo w tym samochodzie to wszystko znajduję. Jak na miejskie auto, Polo oferuje całkiem spory wybór silników. 5 silników benzynowych i 2 diesle. Właściwie to 1.6 TDI, który jest dostępny w wersji albo 80, albo 95-konnej. A jeśli chodzi o benzyny, to cennik otwiera wolnossąca 3-cylindrowa jednostka o pojemności 1 litra i mocy 65 koni. Mocniejszej odmiana ma 75 koni, ale wydaje się, że te ciekawsze jednostki jednak mają oznaczenie TSI, mają też 3 cylindry, też 1 litr pojemności i dają albo 95, albo 115 koni mechanicznych. Jest też odmiana GTI, którą niedługo też będziemy podobno testować. Już mam taką pierwszą zapowiedź i ona nieoczekiwanie, niespodziewanie, bo przypomnijmy, w poprzedniej generacji GTI miała raz 1.4, potem po faceliftingu 1.8, a w nowej generacji ma aż 2 litry pojemności i 200 koni. Wielki nieobecny na tej liście to oczywiście silnik 4-cylindrowy 1.5 TSI. On był zapowiadany, ale w tej chwili nie ma go w cennikach. Będzie dostępny za kilka miesięcy. Dzisiaj testujemy 1.0 TSI w 115-konnym wydaniu ze skrzynią DSG. Skrzynie DSG zresztą są dostępne tylko do benzynowych, turbodoładowanych jednostek. Maksymalny moment obrotowy wynoszący 200 Nm przy 2000 do 3500 obrotów na minutę pozwala rozpędzać się do 100 km na godzinę w 9,3 sekundy i do prędkości maksymalnej 196 km na godzinę. Prędkość maksymalną postanowiliśmy nie testować, ale przyspieszenie do setki i owszem, znajdziecie nasz test w osobnym filmie, link w opisie. Volkswagen obiecuje, że te osiągi idą w parze z bardzo niskim zużyciem paliwa. 3,9 w trasie, 5,3 w mieście, średnio 4,4 litra na 100 km. To oczywiście zapowiedzi producenta i my zrobiliśmy swój test. Obejrzyjcie go w osobnym filmie, link w opisie. Ja tylko powiem, że kiedy to auto przyjechało z Warszawy do Krakowa, a pojemność zbiornika paliwa to 40 litrów, to w Krakowie wciąż miało jeszcze ponad połowę baku. Wyposażenie podzielono na 4 poziomy: Start, Trendline, Comfortline i Highline. Jest jeszcze edycja specjalna Beats i oczywiście GTI. Start, jak to w przypadku wielu samochodów bywa, to wersja kompletnie goła z najniższym wyposażeniem, ale też z najniższą ceną 44 490 zł. Taki samochód może się sprawdzić, nie wiem, w wypożyczalni czy jako wół roboczy, ale Ty do prywatnego użytku chcesz na pewno lepszą wersję. Za wersję bazową trzeba by więc uznać Trendline z silnikiem 1.0 o mocy 65 koni. Kosztuje około 50 000 zł. Ceny wersji Comfortline zaczynają się 5 000 zł wyżej, a Highline 10. Ale tu mamy
mamy też do czynienia z silnikiem 1.0 TSI 95 koni. Polo Beats, który w dużej mierze opiera się o standard Comfort Line, to wydatek minimum 59 tysięcy złotych. Na GTI będziemy musieli wydać przynajmniej około 90 tysięcy złotych. My testujemy wersję Highline, która już w podstawowej wersji kosztuje około 70 tysięcy złotych, ale biorąc pod uwagę dodatkowe wyposażenie, bo to jest, można powiedzieć, demo car dla dziennikarzy, jego cena sięga prawdopodobnie poziomu wersji GTI. Podsumowując, nowe Polo jest większe, ładniejsze, lepiej wyposażone, bardziej bezpieczne, ma ciekawsze gadżety w środku i lepiej jeździ. Ale ogólny wniosek z tego wszystkiego jest taki: jeśli dzisiaj masz zamiar kupić do miasta auto klasy kompaktowej, to zastanów się, czy nie chciałbyś zamiast tego kupić auta miejskiego, które będzie lepiej wyposażone. I tak większość czasu spędzasz w mieście. Będzie Ci się tym autem zwyczajnie łatwiej zaparkować, a na miejscu w środku prawie nie stracisz, co pokazuje dzisiejszy test. Zresztą parę lat temu Golf 4 był od Polo znacznie mniejszy, a nikomu przecież w nim miejsca nie brakowało, a wtedy ludzie przecież nie byli mniejsi. No, może odrobinę chudsi. To samochody od tego czasu znacznie urosły, a więc zakup takiego miejskiego auta wcale nie musi oznaczać ciasnoty. I nowe Polo doskonale to pokazuje.